ase county ya Kisii abarai kurwa ase county ga nigo baikirana asomo igabwa matanga boko mwene Nyagosira Onesmus Akunga kurwa ase ensemo ya Rioma igotoka ase ward ya Sensi bunge ya Kitutu cha Chenota ase county ga ya Kisii abarai yabo bakorwa muno mu women rep county ga Mheshimiwa Doris Saburi nigo banyarako babago kwandra obakoreri bwe serikali ye county ya Kisii obukorengana na barabo botoraikirana ase nchirerengia na bego kogania emiroberi ya nyarako bage kobekwa yego chiakone kyabona bamenyi be county ga bachikogokera obakoreri bwe serikali ye county yo umurikito Daniel Ontiri nwarenga asomo igoyo nabono twarigane roboti ruga senchira yoboikira amayenda nigabwatetense umugasorero asensemo ya Rioma ime ye ward ya Sensi ase bunge ya Kitutu cha Chenota ime ye county ya Kisii asomo igorenge bwa matanga bokomwenia Nyagosira Onesmus Mboga Akunga uyusire bwe mabwaye asomo basoka no mobe bwe parana nigo kwiko kokwaye halenge gukolemeremo ase serikali ye county ya Kisii Nyagosira Onesmus nigale mumurumu abo umusae Jefferson Akunga wabogekeranwa n'abateneri korwa segetaseni kyagetembe abaragwa egati yabarai baliabo igo bayikirana ngamuno mwemendere bwe county ya Kisii muske Donya Doris Saburi muske Ronald Siro korwa sensemeyo egati yabarai banda bange nechinga kecho abarai abaiga abarwengora yabo ukwana chinga kecho muske Donya nigo aenekelia abomenyi be county ya Kisii buna nagendrete nomukia bwo magendero asoko eneke buna osirire aborokiwa au balia bakurwa se chiamate chokonyoro wense kwigeka mache ase chinsemo au egati ya magenderanda mange ndagete chiswita ati chesi bichiti okabya botukolire bakora umugakoteba asifiwe Bwana ni mwema chinga kecho nigagendera koragikiara oteneri we county ya Kisii obokoragwa no mugavana we county yo Moske Paul Simbarati na muno kubwatekana no gosaleka weche machine chingencho asinye gitali nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital no kubura kwa Marioko gento kyagendere kwirira umubaro munene gosirie magimabo no nyanya gitali ndire na kwanete kemaene ngateba CT scan teyo ekyagara na ireto mwana we sister yani ekera bwetense ngabwarende okobongwa na tigete CT scan na bakorwaliwo bagateba mpaka bapime engoleria sa aretu barale gosegere nene gosierenge ekere CT scan yabora bagateba ko bagwa abanyagitari muregega yukana test mpaka betu esindani ya tetanus okobosoniru esindani ya tetanus ekabora tugachikugora isiko you can imagine ogikeria boigo ebikore byogotenenigwa emiremo kwegati yabo bisa abo kole miremo ase county ya Kisii na marukuru ase chibongegete negati yabo gwikigwe biro no gokeigwa kwemesara gento kyagendere kubeka abange babo asaka no gokora obugima bwabo gokonga naende ntobo abo kwaneke maina abo bisaba ito narondere no muregega be county may God bless you nimanyete mo we microphone yeiga mukwa nayi mugwetera abantu baite bakolera lakini oko bamugokwana inumwatira nabakwanera emuchandegete emeno yeno yomete pa muliko nyara machi mokonyu chi uniform ochungwa nababegete byake asense mwende siasa nigo yabwatanse na muno yobugavana ase county ya Kisii bagosabira okoreri ase county yo gonchoreria elia bamenyi bagendere ko gokera magendero nanonyera ababasi nana barabe bakumeti ababasi abagitutu gayiga mwaka 10 years mumanye to yaboko baba ababasi barabumba manye bakumeti bono mubasi yomo oyo televire mabuna bagitutu mwaka 10 years mwane yasinyere mubasi tigato mubasi odomonga oromonga yake elirata bukibitemo omubasi yo okorokunga the incoming His Excellence Dr. Enoch Ondari watebere na to ababasi nande oyo kabere nkia na okoru koruka to wako mote ngoba jalo wako mote kabere to abai janga bayitire parego bone pare yange nko yimo kinde nyine bo machoge ma eliyetaliane nkoro kwa Ronald Siro na bole chikurwa kyobwe MCA 2022 ntete goteba asante ekikurwa kiri mwangakerete
na ende no bwanchani mogenderete kongorokia. We took Onesimus to KTRH with a hope that is the largest hospital facility on Waliat around, and Onesimus could be saved. But I'll tell you, Onesimus landed kwa mikono ya madaktari wazuri sana, whom we know. They tried, but unfortunately, CT scan is not working. 2 CT scans on Waliat pale, they are not working. So Onesimus angefanyiwa CT scan na ni usiku. Nkuregutheregete seni kia Getembe kurega se kaunti ya Kisii leterene nguruko Daniel Untiri.